Mau tahu nggak kalau sekarang ada earphone yang bisa dipakai sambil rebahan, yang didesain sesuai dengan lekukan telinga kita? Ini dia guys, sleeping earbuds-nya. Ukurannya mini dan mungil, tapi masalah suaranya nggak usah diragukan lagi. Coba deh cek rating ulasannya. Earphone ini sudah ada indikasi baterainya ya guys, jadi nggak usah khawatir kehabisan baterai. Buat dibawa kemana-mana juga nggak bikin ribet banget nih. Dengan ukurannya yang mini, masuk banget buat di kantong. Oh iya, khusus hari ini ada promo diskon loh. Yuk langsung bungkus di keranjang kuning. Jangan lupa subscribe, sukai, dan hidupkan loncengnya. Lanjut.